Kawéntenan radikalisme ring makudang-kudang wewidangan ring pungkuran puniki majanten banget kaosahang. Parindikan puniki majanten patut kauratiang samian angga. Silih tunggil pangupayaipun majalaran antuk pasraman nonformal. Nambakin paham radikalisme majanten dados amongan samian angga. Silih tunggil pangupayaipun antuk nangiang pasraman nonformal ring soang-soang wewidangan ring Bali. Kawéntenan pasraman formal wiadin nonformal dados silih tunggil genah midabdabin para yowana mangda sayan uning ring kawéntenan adat wiadin budaya. Pasraman formal madué geguat saha standar kurikulum saha pasraman nonformal sané kakelola yayasan taler wénten geguatipun. Makakalih pasraman punika sampun majanten dahat mabuat kawéntenané ri sajeroning midabdabin parisolah para yowana. Pangurati perempuan Ida Ayu Kondi Santosa nureksain, kawéntenan pasraman nonformal dahat mabuat kawéntenané ri sajeroning nambakin kawéntenan radikalisme. Untuk masalah pasraman di Bali itu saya rasa sudah cukup bagus ya, untuk bagaimana ke depan ini, bagaimana anak-anak dari usia dini sebenarnya sudah diajarkan untuk masalah tentang agama, tetapi dia tidak terlalu rasis di sini ya. Tetapi yang terpenting saya rasa adalah di sekolah itu pelajaran pendidikan moral Pancasila itu sebenarnya saya harus digalakkan lagi, ditingkatkan lagi, karena dulu waktu zaman saya masih sekolah itu ada namanya penataran P4. Kalau pasraman yang nonformal itu hendaknya itu juga dikaji lagi oleh pemerintah. Itu kan mestinya harus ada izin ya, jangan sembarangan. Pasraman wantah silih tunggil genah majeng para yowana sajeroning midabdabin kabisanipun mawinan sida luput saking paham radikalisme sané prasida ngaonang krajegan NKRI. Trimaja miwah Ratna, Bali.